Mawa wabwino tikulandireni ku program inaso ya kulinji pano pa Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Howahowa. Yetu program yati masanthula nkhani zosiyana-siyana zimene zokhudza miyoyo ya anthu mdziko muno komanso kuti zikuchita bwanji shape tsogolo la Malawi. Ndiye lero tikambirana nkhani yokhudza vuto imene Amalawi akumana nalo. Amalawi 6.8 million malingana ndi ripoti lokhudza njala pa dziko lonse lapansi la chaka chino. Kusonyeza Amalawi amenewa akuvutika kupeza zosowa zawo makamaka chakudya. Izo zikudza pamene ripoti la kakuloledwe ka zakumunda likusonyeza kuti dziko lino silikwanitsa kupeza chimanga chokwanira chimene limafuna pa chaka chimene ndi 3.5 million metric tons, malo make lingopeza around 2 something million metric tons. Ndiye nkhani imene tikambirane pano zokuti kodi nkhani imeneyi ikungobwerera chifukwa chani, ingochitika chifukwa chani. Mayankho ena akone kuti sakupezeka pa vuto limeneli la chakudyali. Ndiye tikhale ndi Alena Chimwaza amene ndi katswiri pa nkhani za ulimi, atamani nkhono mvula nawo tikhale nawo mstudio muno kuti atithandizirenso kuoneka nkhani zimenezi. Komanso tikhale ndi Innocent Mphongolo amene tinayika mstudio muno kuti nayenso athirepo ndemanga. Eric Sikiti, Catherine Maulidi ndi Blessings Adwenda Kharo la nkhani athu programu ya lero. Tiyambe kuwalandira alendo athu amene tili nawo pa line pa tamani nkhono mvula komanso Alena Chimwaza. Tikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji. Tiliso ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent, tikulandireni ku programu ya lero ya kulinji. Ndiye mwina tiyambe apa ndi akuluakulu athu amene ali pa line pa. Tiyambe ndi ino Alena Chimwaza. Nkhani ndi imeneyo, Amalawi 6.8 million akuvutika ndithu kupeza chakudya mdziko muno. Nkhani imeneyi mwina si yachilendo koma ndiyomvetsa chisoni motani chambire pamenepo. Ndizoona kuti kuli ripoti limene likufotokozera unena kuti Amalawi ochuluka opitirira 6 million akumakhala pa chiopsezo cha kusowa chakudya. Tinene kuti sikuti ndi chaka chino chokha komano chakhalano chobwerezedwa mwina kwa zaka zochuluka kwambiri muno Malawi. Pamene tonse Amalawi ndikupa kuti omvera athanso kuvomereza kunena kuti ngakhale tikumakhala pa chithinjo chosowa chakudya ngati dziko, koma tili nazo zonse zoti iyenereza kuti no tikatokhala ndi chakudya chokwanira. Ndiye mwina funso limene funa kuti tili yankhe kwambiri nzonera kuti nchifukwa chani tikumakhala no pa chiopsezo chosowa chakudya pamene zoti yenereza tili nazo. Tinene pano nena kuti kwa zaka zopitirira 15 boma ngati mwini wake wa ndondomeko kapena policy lakhala lili patsogolo kwambiri kubweretsa ndondomeko zosiyana-siyana kuti no lithandize kuchepetsa vuto la kusowa kwa chakudya. Ndiperekapo chisanzo cha masubsidy programs amene akhala alipo tilekeze bwina kuchokera 1994 kudzafika lero. Kwakhala starter pack, kwakhala FCP, pano tukamba za AIP, kwakhala ma input loan programs osiyana-siyana. Onsewo cholinga chake ndikufuna kuti dziko la Malawi likhale lodzidalira pachuma komanso chakudya. Komanso kupatula pamenepo mayiko osiyana-siyana akhala kuthandiza mabungwe kuno ku Malawi kuti no pakhale ma project osiyana-siyana amene angathandizire kuti no tidziko lola chakudya chochuluka, china tizigulitsa komanso china tizidya. Pano tukamba ma programs ochuluka kwambiri amene alipo, Pride Trade, sapo kumene anyinagi komua. Cholinga nchonena kuti no tikhale odzidalira. Komade ngakhale ndalama za nkhani
zikubwera kudzerano ku ma project osiyana komanso boma kulondoloza ma policies ngati mwina FCB AIP ndi startup park tidakalibe mavuto amenewa. Chifukwa chani? Chifukwa choyamba ndi nkhani ya tinene kuti policy misalignment kapena no kuti ndondomekozo pena zimapezeka kuti zaphochola posalunjika pa khumbo linene. Mwachisanzo tikati tione subsidy imene takhala tikupanga kuno ku Malawi kandi startup park kandi FCB kandi AIP kwambiri imalunjika pa chimanga. Koma tikazamba nkhani ya chakudya sitikamba kuti ndi chimanga chokha. Kukadakhala kuti no ndondomeko zathu zofuna kuthandizira kuti tikhale ndi chakudya chokwanira zikulunjikanso pa mbewu zina kupatula chimanga. Mwina nkhani ya food security ikanakhala kuti no yakonzedwa. Mbewu ngati zimene zili mgulu la mizu zitimati root and tubers, mbatata, chinangwa, kachewere, kukanakhala kuti kumene kunso kuonjezeredwa moto. Ndiye kuti no chipinjo chimene chimakhalapo kuchimanga chikanachepa. Chabwino achimwaza tibwereso kwa inu timveso kuti nawo amvula kuti bwanji ayambe bwanji nkhani. Amvula nkhani ndi imeneyi kuti ya Malawi akuvutikabe pa nkhani ya chakudya inde emphasis imakhabe pa chimanga komano nkhani ndi imene unena kuti zikuvutabe kuti Malawi tikhala chakudya chokwanira. Kuti Malawi angakhute chinthu china kupatula nsima? Ziko kwambiri mwina kupita direct ku Solano nditha kunena kuti izotheka chakudya titha kukhala nacho osadalira sima yokha yayi. Ndipo mwina tikamba za sima tikamba kwambiri sima yochokera ku chimanga. Chifukwa sima titha kuyiphika kuchokera ku mbewu zosiyana-siyana. Sima itha kuphikidwa kuchokera ku chinangwa yakondole. Sima itha kuphikidwa kuchokera ku mabila. Sima itha kuphikidwa kuchokera ku mafiliyo zosiyana-siyana. Ndiye mwina nkhani panopo kwambiri yakuti okamene akamba achimanga kuti takhazikika kwambiri pa mbewu imodzi kuti investment tikamakamba za food security Malawi munomo kuti kamawerenga ma policies kwambiri amakamba nkhani ya chimanga. Pati zifukwa zosiyana-siyana zimene mwina timakhalira kwambiri pa chimanga mwina tikamba kwambiri kumezi kutsogolo kuno. Komabe nene kuti nkhani ya njala Malawi munomo titha kuthana nayo kwambiri takhalu itachita diversify kapena kuti tikulima mbewu zosiyana-siyana kudalira mbewu zosiyana-siyana kumbali ya chakudya. Ndikotheka kuti tiko inolo titha kukhala food security kapena kuti kukhala ndi chakudya chokwanira osangodalira chimanga chokha. Ndiye mwina kuyankha mwachidule kusulaniro mwina ndinakhetha. Innocent Mongoli naye som studio muno nkhani imeneyi imaoneka ngati simatengedwa serious kwenikweni, simakhala ngati nkhani yayikulu kwenikweni chifukwa chaka timapeza kuti tikuyikamba nkhani yomweyo. Mwina chifukwa chanu muona ngati nkhani imene imakhala ngati ikuyang'anidwa pansi sikukonzedwa kuti pakhale yankho lokhazikika kuti akuluakulu tatiye ngati dziko ngati lolozeka dziko loti likuyendesedwa muno bwino pamene kuti nkhani imeneyi ikhale kuti muna isofa eti kuti nkhani ya chakudya ku Malawi chidzikhalapo chimakhalapo. Dziko la serious imene lidziyenda choncho Innocent. Yeah, I think nkhani ya chakudya kuno ku Malawi ataenda ma stages. Panali nthawi yake imene timaona kuti chakudya chimativuta ifa chakuguga kwa nthaka. Nthaka yathu sinali yabwino. Ndiye panabwera malingaliro ati ayi bwanji tidzipereka fertilizer kwa alimi kuti mwina azonjezerako makololedwe. I think nthawi imeneyo anayang'ana kuti vuto linali mwina nthaka sinali bwino anthu adzilandira fertilizer. Now fertilizer uja wabwera anthu ayamba kulandira nkhani ya za fertilizer subsidy. I think ni nkhani ina yoti ikuzokambidwa tsiku lina komano kuchoka pamenepo tiyambaso kumana ndi zinthu zina natural disasters. Kumatha kukhala ng'amba kubwera zonga ngati nchembere za ndonda kubwera chani. I think we've been facing zinthu ngati zimenezozo nthawi ndi nthawi chaka ndi chaka kumapezeka kuti kwabwerabe chinthu china chake chimene chikupangitsa kuti our food production ikhale affected. Now kuchoka ku zinthu zimenezozo ndimakhano ndifunso nati fezi timayang'ana kwambiri nkhani yokhudza mwina nthaka yaguga tikutapeza solution anthu tidzapatsa fertilizer. Kwabwerano nkhani apa yokhudza natural disasters ng'amba chani chifukwa chani tikukhala ngati kuti tikukanika kupeza solution ku zinthu ngati zimene zizi.
are we serious kuti solution iyo sitingayipeze ya zinthu ngati zimene zizi pakambidwa apo nkhani zokhudza mwina osangodalira chimanga chokha pali mbewu zina zimene zikhoza kulola mu nyengo zosiyana ndi zimene ife tinazolowera ngati mvula ikuti vuta sitingapeze mbewu zina zoti zikhoza kutere ndichokenso mwina ku nkhani ya mvula yokuti kupeza mbewu zina tili ndi nyanja zimene zili madzi ochuluka kwambiri tili ndi mitsinje imene ndi madzi ochuluka kwambiri kodi mvula ikavuta basi likhala kuti takhalira manja tafa manja ndi nkhani zimene mwina ndikuona ngati timazilekerera kunena kuti sitimafuna kupanga invest kwambiri mu zinthu zimene zikhoza kukhala ngati solution ku mavuto amene tili nawo timakamba nkhani yokhudza adaptation ndi mitigation kupanga adapt unatoke panopa tikumana ndi vuto ili tipeze njira toke tikupanga adapt mavuto awa motere tizi use irrigation kapena AI tichepetse ko mavuto ang'ambawa tiyang'anire mbali izi mavuto amene wakubwera mwina achifukwa cha tilibe mitengo yokwana tilibe chani zinthu ngati zimene zicha tikhale ndi period imene tikhoza kuwuzana kuti Amalawi tifuna tiunikire kwambiri zinthu izi pofika mulingo uwu tikhoza kukhala panga achievers intervention imachitika ndi boma ya AIP ija atayang'ananso ma areas ena okhudza zaulimi chifukwa kuti zikuoneka kuti AIP ekhayo tikhoza kuwapatsana tufedereza nkukhala ndi federeza koma kulibe mvula AIP uja wavuta timamva nena kuti ayi madera ena adzipereka mbuzi ng'ombe chani akuti mwina kumene koko tikhale kuti tikupanga production mwina ya nyama komano nkhani ngati zimene zichatafika nazo pati ndeni maona ngati kuti tilibe chidwi cheni kapena chidwi icho ngati chilipo ndichochepa kapena chidwi icho mwina chilipo komano kuti tipange implement kuti ufufuze mwina mfundo zoti zomwe tikukambazi zoti zithane ndi zimenezo zikhoza kukhala zilipo koma kuti tizipange implement mwina tikudikira zina ndi zina mapolicies athu sakulumikizana amafotokozani mapolicies athu ambiri amakamba za chimanga mapolicies athu ambiri mwina ukamba za zodikira mvula nkhani zokhudza irrigation ndi zina mulibemo zokwanira ndi mwina ntayamba choncho Elvis mawo Chabwino tibwerere kwa Chimwaza kuti nkhani za ulimizi kumalawi kuno zili m'manja mwa anthu oyenera maiko anzathu amene amachita bwino pa nkhani za ulimi agriculture systems ulimi anawusiya m'manja mwa ndani ife zimaoneka kuti kwina kuzimatheka sitiva nkhani ngati zimenezi kuli njala timangomva mwina Malawi Zambia I don't know Tanzania ngati timamva kwambiri ku South Africa ndesi tingakambe za njala chakudya chimakhalako tingaereke tapangani comparative analysis kwinako ma systems amene wali manja mwa ndani kuno ma systems amene wali manja mwa anthu oyenera Achimwaza zomwe wambiri Elvis kwa masomvera ndizoona kuti alipo maiko ena mu thulabo la South Africa kumene kwambiri ulimi ukuchitika kwambiri ndi alimi akuluakulu my state mwina ndamene nomwe nali patsogolo kwambiri kulima mbewu zimene zili mgulu la horticulture zipaso komanso mbewu zimene no zikakonzedwa ngati koni amakayika no ma supermarket nkumagulitsa ndikuti no maloko zambiri ku South Africa amangopita ma supermarket nkukagula kandi ufa kandi mpunga basi nkumadya ndi system imene kumene koko imatheka kunoko kwathu pali magulu awiri tili ndi alimi ang'ono ma smallholder farmers amene ndiopitirira 5 million komanso panopa tili ndi ma commercial farmers amene no nikupa kuti sana pitirire 1 million komanso kuzera so my state ndiye tikaona kwambiri nkhani ya chakudya imene tikukambirana pano iyi ya food security ndiona ngati kuti kwambiri udindo unayikidwa kwa anthu 5 million awa ma smallholder farmers amene kapatidwe kawo ndikochepa kapatidwe kawo kuti no apeze fertilizer kuti apeze mbewu za makono ndikovutikira kwambiri ndiye chifukwa kuti tinatsamira kwambiri no subsistence farmer kapena no smallholder farmer mwina kulephera kwa smallholder farmer kuti no athe kulima kothekera kuti no akolole zochuluka mwina chifukwa chake tili mu vuto limene lili la njala chifukwa subsistence farmer amene akalephera
kukolola zochuluka pa minda imene ali nayo. Nchifukwa chake mwina chipinjo kwambiri chimapita kuboma kuti no bomalo lipiteso likamuyang'anire. Boma lamuyang'anira kale subsistence farmer kompatano fertilizer yotsika mtengo, mbewu yotsika mtengo. Ngati wakanika kukolola boma lomwelo lipitaso kwa imo chanso kuti akamuthandizenso ndi ufa ndi mwina ndi chimanga. So apapa tuchita kuonekeratu nena kuti kunoko ku Malawi nkhani ya food security, nkhani ya production tinasira kwambiri subsistence farmer kusiyana ndi commercial farmer. Koma panopa pali ndondomeko zingapo zimene tayamba kudziona kuti no zofuna kuti no zikhale ngati za balance ako kuti no tisadalire kwambiri subsistence farmer koma tisadalira kwambirinso my state komanso ma commercial farmers kudzera mu ndondomeko ngati zimene zokambira za ma mega farm. Chifukwa taona kuti panopa mega farm sopano ndi directorate payoka. Ndikuva kuti cholinga chake ndi kufuna kuonesesa kuti no pakhale commercial farming kuti no ngati dziko supply ya chimangayo kapena kupezeka kwa chimanga kukhale kochuluka kwambiri. Tukamba kwambiri za chimanga komano tikunena kuti tisamango kamba chimanga chokha koma tine kuti supply ya ma food crops izikhala no yochuluka. Tikatero nde kuti no tikwanitsa kukhala ndi chakudya chokwanira. Ku South Africa kumene tikufanizirako akamakamba kuti no chakudya sakamba chimanga chokha corn, amakambanso za even table potato ngati kachewere. Kuno ku Malawi takati kuona tikumabweresa kachewere choka South Africa. So kuti kumene kwa production yawo ndambiri komanso anapanga diversify kunano amalima mbewu zosiyana pa commercial level osati no pa subsistence level. So mukandifunsa kuti ndifanizire maiko ena even ku Kenya ndizosiyana kwambiri ndi kuno. Ku Kenya kwambiri amadalira magulu ali akulu ajamati ma cooperative to the extent yonena kuti no even bank yaikulu ku Kenya ndiya cooperative bank. Kusonyeza kuti no chidu chathu chapita kwambiri ku alimi ang'ono mosiyana ndi maiko ena amene mwina akudalira ma commercial farmers komanso ma farmer group akulu ngati ma cooperatives service. Tabwino ndiye mwina tisalambira kwenese tikufunse nisofunso yonena kuti kodi maphunziro athu akuthandizira motani, maphunziro athu azalima akuthandizira motani kuthetsa vuto limela njaji. Chifukwa pano zina zikumavutaso mwina ndi cost of inputs ngati ina fertilizer ndi zina zoterozo. Is there a way imene tingasinthire imene timaphunzitsana za ulimi kuti tidzitha mwina kudzipangira tokha fertilizer kutani zina zoterozo kuti ulimi ucho sumachite kuvuta kwambiri before kumavuta ife chankhani ngati zimezi thumba la fertilizer pano sinafike kan 130,000 sindili sure koma mwina likhoza kukhala lafika 100 ngati sali 126 130,000 kamafika zaka zili zikubali khalire pa 200,000 komano nkhani ndi imene maphunziro athu maona bwanji ndi nkhani ya vuto la njalale. Okay, zone one Evis komanso mvera panopa pa msika on average thumba la 50 kilograms of fertilizer ni pafupi 135,000 on average. Ena 133 ena 138 potengera ni mastolo siyana. Poyanka kusolano la kodi maphunziro wathu akuthandizira bwanji nkhani zimenezi. Atinene pano nena kuti maphunziro wathu curriculum yake ili ndi zonse zo mupangisa munthu kuti no akathe kuzindikira chimene angathe kuchita akapanga graduate kumpanga provoke. Koma chimene chavuta kwambiri maphunziro amene kapena kuti curriculum imene takhala tikudutsamo ndichula pano kwenasi ku Mwimba ku Dapu ku Luwana ndi taonapo panopa Mzumi aliso ndi agribusiness section, Malawi Adventist University aliso ndi agribusiness section. Curriculum imene ili kumene kuku sinachulukitse kwambiri component ya ma skills, yachulukitsa kwambiri component ya theory. Mukamari maskiro muranthauza jana chimasa. Okay, ndotanthoza nena kuti makamba nkhani tingoyerekeza kuti kudzipangira tokha fertilizer, right? Kudzipangira tokha mwina ma chemicals amene tingamagwiritsa ntchito kuti no mwana wa sukulu atumpuke ku university akachoka kumene koko asakhale ndi ganizo lofuna kukalembedwa ntchito. Koma yekha azilembe ntchito kuti ineyo mmene ndapanga graduate ku university ndi zimene ndaphunzirayo ndikufuna kuti no ndidzipanga no mankhwala amene angathandize no kuchepesa mavuto ama pest ndi ma diseases. Ineyo mmene ndapanga graduate kumeneko ndi mmene ndaphunzirirano ngati soil scientist ndifuna ndibwerese ndondomeko zimene zingathandizire no kupanga improve fertility ya soil. Ma skills amene wo kapena maluso amene wo ndamene mwina ali wochepa kwambiri mwa graduate athu. Pakutero akapanga graduate
chaka chinochi kuti tilondoloze ma graduation onse amene achitika ngati tingoyerekeza kuti no apanga graduate 500 graduates oti mwina apanga agriculture mwachisanzo mwina 30 okha ngamene mwina angakhale ndi ganizo lina kuti ndofuna ndizipanga zimene ndaphunzira zija kuzipanga practice koma ambiri azingolingalira zofuna nokalembedwa ntchito kuti no akakhale mu office mwina ya airgo nosapita mwina kufama zimenezo zathandizira kunena kuti no chidwi chathu kulimi kapena no phindu la kulimi lizooneka lochepa tizikhalabe mu tikuyenda wempha ngati dziko pa nkhani ya chakudya pamene maiko ena mwachisanzo ngati ku China, ku India, Pakistan, maphunziro awo amatsindika kwambiri pa ma skills. Tikamana kuti ma skills sitikungokamba kupita ku technical kokha. Ngakhale no university enawo amaphunzisa kwambiri ma skills kuti no mwana akangopanga graduate zimene amakapangano akachoka class ndi makhala zogwirizana kuti no afuna athandize dziko ndipo chifukwa cha ma skills amenewo taona kuti zikupita pasogolo kunoko ku Malawi mwezi wapita omwewo kwabwera ma technologies opitirira 54 amene no unduna wa zaulimi panova ukuulutsa komano kuti muone ma technologies 54 amene wawa practice ya ma technologies yo ndio chepa yes ajimwaza tibwereso kwa ino pasija bata nkwendi aturankhani ena mwa aturankhani athu madera osiyana ali namba yomwe mwaimbayo sikupezeka pakadali pano tili ndi Catherine Maulidi palaini pa Catherine mmawa bwino kulilongwe wadzuka bwanji ndadzuka ka ku Blantyre kuli bwanji kunonso kwacha nkhani ndi imeneyi tikufunsa mafunso onena kuti kodi njalayi kutipanikiza chifukwa chani chonchi ndiye uli ndi ena mwa Malawi kumeneko tayankhula nawo ndithu apa ndili mu mzinda wa Lilongwe kuno kwa Kaphiri ndili ndi amalawi awiri apa amene ndikufuna kuti ndicheze nawo mwina tiyambe ndi inu bambo dzina lanu ndi ndani Anodi Chalungama chabwino nkhani imene yomwe kukambidwa pano dziko la Malawi anthu kuvutikabe kuti apeze chakudya ripoti limeneli la pa dziko lonse lapansi lokhudza njala lasonyeza kuti anthu 6.8 million ku Malawi kuno akumavutikabe kupeza zofunikira pa moyo wawo koma akumavutika maka ndi vuto limeneli la kupeza chakudya tinaonanso posachedwa pa ripoti lochita kafukufuku wazokolola lasonyeza kuti dziko la Malawi silikwanitsa kupeza zokolola makachimanga kufikira pa mataneji amene timafunikira ngati dziko kuti anthu asavutike ndi njala mukuona kwanu vuto limeneli la njala limeneli ku Malawi tikaona adindo akulitenga ngati vuto ndithu la serious kuti ndi vuto lomwe likukhudza Malawi kwambiri vuto la njala adindo sakutenga vuto loti ndi kwenikweni limene likukhudza Malawi ochuluka kwambiri chifukwa choti akamakhala maofisi mwawo akamapeza ndalama zokwanisa kugula chakudya zokwanisa kupanga zofuna za moyo wawo akuona ngati kuti amalawiso akukhalaso moyo chimodzimodzi pamene zoti amalawi ambiri akuvutika iwo sakuganizira endi ulimi wathu wachimanga kunoku Malawi ndi umene timautenga ulimi umene umathandizira dziko la Malawi chakudya cha Malawi ndi timene timachitenga chatengwa pamwamba kwambiri chatengwa otsogola ndi chakudya cholimidwa chimanga chimene timalima kumadya sima ku Malawi chabwino inu mungakhale mwezi mwina osadya sima mukukamba nkhani ya chimanga mungakhale mwezi osadya sima imene yochoka ku chimanga singakwanise kukhala mwezi osadya sima malinganaso ndi maganyo athu amene timagwira chabwino sabata imodzi olo sabata olo 3 days sabata simayilutsa singakwanise ifo timagwira maganyo timaperekere matope tipange zina ndi zina singagwize ulibari ndi njala ndi panopa tulawirira kuganyo kasaka komano situdziwa zoti tibwera motani malingana ndi vutoso limene lachokanaloso manyumba wathu lokhuzanaso ndi chani chakudya chomwecho ndiye munthu kuti aombenjerwa aperekere matope afunika sima basi akufunika adye sima kuti apeze mphamvu misempha yake igwire ntchito bwinobwino ipeze chakudya kandi chakudya chambira ni sima kenakano zinazo zimakhala zonjezera tinchochi chani zimakhala zonjezera adya mpunga sungadalire zoti ukadya mpunga ukaguza uyibala unyamula chikumbiro cha matope pena ukanyamula matabwa sungakwanise ndathokoza pamenepo kupereka maganizo awo timveso dzina ndi ndani dzina langa ndine Fatima Nkhumo mukuliona bwanji vuto la njala pakulakwika ndi pati mdziko muno vuto la njala pamene pakulakwika atsogoleri athu akuno kusakutiganizira pa nthawi imene iwo akudya
akakhala manyumba mwawomo akumaona ngati ifeso amalawi tikupeza chakudya chomwe iwo amapeza tsiku ndi tsiku. Komanso pa nthawi imene iwo akukhala ndi ndalama sakuganizira zoti amalawi angapangire budget ya chakudya. Ife kunoku timadalira ulimi wa chimanga, koma pa nthawi inoyi ndi mmene nyengo ilili zinthu zikusintha zikunkanda kwelera panopa thumba la chimanga lili pa 100,000 koma kuti iwo apange budget ya amalawi akukanika akuganizira zatsogolo lawo lokha. Inu nkhani ya nsima mmayiona bwanji? Ndimafuna ndidziwe mungakhale mwina ka sabata imodzi osadya nsima ya chimanga imene sizingatheke chifukwa nsima ndimene ife timayidalira kwambiri, komanso sitingadye mpunga kapena phala la liuni kuti ife tikagwire ntchito chifukwa nsima ndimene imatipatsa mphamvu nthawi zambiri. Ndithu anthu kupereka maganizo awo pamene ni ya njala kuti kodi vuto lili pati, komanso nkhani ya nsima kuti kodi iwo amayiona bwanji nsima. I was so interested kuti ndidziwe kuti kodi amalawi angakhale 3 days 2 days osadya nsima ndi momwe akulankhuliramo ndithu amalawi. Tathokoza Catherine chifukwa chamacheza ako ndi amalawi kumeneko kulilongwe. Amene ndi Catherine Maulidi kuva maganizo a amalawi pa nkhani yokhudza kuvutika kwa amalawi kuti apeze chakudya. Innocent, nkhani ndi imene amalawi sangakhala opanda nsima 1 2 mafuna ndive kwa kuti kusowa kwa chakudya kukhudza bwanji mbali zina za miyoyo ya amalawi. I think mindset yonena kuti sitingakhala opanda nsima imene inde pakhale ntchito yonena kuti tithandizane tifiona kuti anthu akhoza kusintha kapenyedwe ka zinthu kuti aineyo andikhoza kukhala osadya nsima mwina kudya zinthu zina moyo nkumapitirira. Ungonena rino chifane nalo kuti malawi ngati sangadye nsima ndi kuti mwina ambatatesi mwina tonene zimazakhala ngati zifa malawi ngati sakonda nsima chipisi kapena mbatata zowiritsa kapena mpunga ya ine I know anthu ena amanena kuti samadya nsima mangodya mpunga. I know alipo ndithu osatiso kuti anapeza ni masazi anazipanga kuti ndi zingodya mpunga komanso panopa ana ambiri amene akubadwa amaoneka kuti amadana be nsima mwina kapena kutsogolo ku zimenezo zikhoza kudzagwira komano zikuoneka kuti chidwi chachikulu pa malawi chimakhala pa nsima. Now tiyambe nokuyang'ana cost of production kunena kuti upange produce chimanga ufika kuti wadya nsima zikumalowa zinthu zingati pano kamba za mafetereza ndi afetereza wafika inu munati pofika 2 years akha 200,000 ya achimwaza manena kuti alimi athu ambiri they are subsistence farmers alimi ang'ono kodi amene wajawa zifikira pa 200,000 waja fertilizer pe bag zimene zono ndi zina zimene tikuyamba kumayang'ana. So mwina tiaphunzitsa anthu athu kunena kuti azitha kupanga cost chakudya kuti kodi costing ya chakudyachi kuti chifepo kuti tadya nsima nyumba zimalowapo ndi zinthu zochuluka bwanji zimafunikira ndi zotani mwina ano chimangachi azipanga produce those commercial farmers because mwina akhoza kukhala ndi kuthekera komano alimi ang'ono yes ena akhoza kukhala ndi kuthekera pali ma technologies ena akayaziuza ndo chani malo mwa fertilizer komabe cost of production ya chimanga ndiyokwera kwambiri. So it's not easy kunsintha Malawi kamodzi ndi kamodzi kuti sumadya nsima koma zimatheka bwanji Malawi mwa akapita maiko akunja kumakhalako 10 years ati kwaeni kulibe jani bajamati kulibe nkulu komabe amapeza dapa ngati just ndikupeza kuti zikuyenda bwino so ndi nkhani zona kuti tizione komano chimenene ndikuona kwambiri vuto lathu lalikulu kwambiri. I think anthu amene yankhula ndikathi akupanga so fuso lako lonena kuti zikukhudza bwanji mwina zinthu zina ndi magawa na moyo kuti kumalawi kuno mwina soba zikolosera pansi nkhani ya njala it's a political issue nkhani ya chakudya nditero it's a political issue kumalawi kuno so it's the same thing anthu apapa ngati mwamva they are putting it on the atsogoleri akublema atsogoleri mwakuti tinazolowera kuti anthu athu adzilandira zinthu adzilandira chakudya so zikumapangisabe kuti pakhalibe some kind of laxity in a way kunena kuti we don't think kunena kuti apa pamene chimanga chafutiramo kodi ineyo chomwe ndimadalira ndi ulimi omweyo ndeti zidya chani because if munthu ali ndi pressure imene chayo maganiza zinthu zimene ziyazo kuti mene chimanga chafutira mpunga wafutira surely
akwena kupeza solution unata okay apapa ndi kuti sinimaja asima ndisija chonchi kuti ndipange survive komano because we have that comfort yonena kuti government will come in boma lili bangira zako boma lili bangira this is why anthu amene ayankhula baba awiri apangako blame boma inewe akungopanga ma budget okudya iwo sakupanga ma budget okudya ife so that's another thing ndeo kamakamba bene umafunsira kuti kodi nkhani ya chakudya kapena achimanga imakhudza bwanje magawo ena ndi amene waona kuti zimapangisano kuti politics iloyi kwambiri ku nkhani ya chakudya so kulowa kwa politics kwambiri ku nkhani ya chakudya it's a problem because timasiya zinthu zina zimene ndizofunikira just to show kapena just to be seen kuti tikupanga china chake chokomera anthu pamene timasiyano zinthu zofunikira kwambiri zimene zikhoza kusintha ankhani kapena netu chingerezi netu kupanga revolutionize ulimi wathu kumalawi kuno timasiya kuyang'ana zimenezo pofuna kuthandiza vuto limene likuoneka pano pa so ma solutions athu amakhala short term we have quick fix solutions we don't have long term solutions izizi zikuonongano kwambiri nkhani ya ulimi achimwaza tikambe nkhani yokhudza mmene vuto limene likukhudzaso magawo ena makamaka ku moyo wa Malawi nkhani imene yakaganizidwe nkhani yakakulidwe thanzi ndi zina zote zikukhudza bwanji magawo ngati amene amenenso nkhani ya umphawi umene zikuonjezera bwanji zinthu ngati zimene zikukhudza bwanji zinthu ngati zimene zomwe kwambiri Elvis komanso omvera athu ya ndizoona kuti nkhani ya kusowa chakudya mdziko imakhudza kwambiri kaganizidwe tizindikire pano nena kuti mwa maufulu onse amene munthu amakhala nawo ufulu wofunikira komanso oyambirira ndi wachakudya ujamati the right to food munjira ina iliyonse munthu amene alibe chakudya ndikuti umakhala kuti ufulu wake waphwanyidwa pambuyo pake kaganizidwe kakenso kamakhala kokhudzidwa kwambiri munthu amene ndi wanjala saganizano mopita patsogolo progressively chifukwa chonena kuti no iyeyo ubongo wake ngozizira kwambiri chifukwa cha njala thupi yake ndilofoka kwambiri chifukwa cha njala ndesangamaganizenso za chitukuko olomudakhala kuti no ngati dziko muli ndi mfundo zochuluka za chitukuko kancha maphunziro kandi ulimi kandi chani koma ngati no mfundo zimenezi zikupita kwa anthu amene ndi anjala kumakhala kovuta kuti anthu aja azimvetsese komanso akazimvesesa azipange practice chifukwa chonena kuti no ndi anjala komanso chinthu china chimene timayenera kuti no timachiyiwala kwambiri tikamakamba nkhani ya food security timayeneranso kuti tizikumbuka nkhani ya nutritional security chifukwa mutakuona pano kuti kasi anacheza ndi anthu kuti kodi zingatheke kumakamba nkhani ya chakudya usakamba ponsima kuno tikangoti tadya kwambiri ngati dziko ndikuti timakamba za msima komano timayiwala kunena kuti tikanena kuti tadya timayenera kuti tidye zimeneno zili za thanzi inde tikhuta koma tilandireso thanzi nutritional security nchifukwa chakeno amvula anakamba munkhani ya diversification kuti pamene munthu wadya komano adye za zosiyana-siyana zimene ndo tikuzilima ngati makachewere uja mbatata zomwe sweet potato kandi mapira kandi mawere kumene mchewere tikadya zimene zizi ndikuti no kupatula kukhuta ngati munthu ndikuti tikupezaponso thanzi manutrients osiyana-siyana zimenezo zimene zingampangise kuti no munthu kaganizidwe kake kakhale kapamwamba ngati dziko tifuna kuti tipite patsogolo tionesese kuti no the right to food ufulu umene munthu amakhala nawo pa chakudya umenewo sukuyenera kuti no uphwanyidwe komano udindo ufuna kuti tikhale ndi thanzi tikhale ndi kaganizidwe kabwino tikhale ndi chakudya chabwino ngati dziko udindo wa boma lokha ndiso manja mwathu ngati amalawi ni wake tinakamba pa mfundo za Innocent anakamba zoti kunoko madzi tili nawo okwanira madzi amene akunenedwa awa nyanja zimene tili nazo folo ngati sifaisi mitsinje imene tili nawo ikuluikulu ikudutsatu makomo mwathu madambo amene tili nawo alitu makomo mwathu mayiwa amene tili nawo alitu makomo mwathu matekinologies amene tunena kuti no atulukawa alitu makomo mwathu panopa chifukwa chakubwera kwa subsidy ndibweranso mfundo yanga yoyambirira Elvis panopa kuti no tidziyenda mphepete mwa misewu muthatu kuona
palibe Malawi wina aliyense amene wapita kukayamba skosa kumunda kwake. Akudalira kuti no mu September lamo akangotenga machesi basi nkuyatsa munda muja. Zimenezo zimakhudza so ujeni, zimakhudza so ulime. Zo sosa. Nakasi ndekuti zinyalazi jan zimene zikanaolerana kuti munda muja mukhale yonde mukhale chajira. Koma no tikangootcha zimene zijazi ndekuti no tikuyika no nthaka ijano pambalambanda. Ndekuti no chajira sichikhalamo tizirombo timene timaoletsano kuti mukhale tinyontho komanso chajira sichapita ngakhale titadzala mbewu ya hybrid imene nomwina akaswiri amanena kuti mutha kupeza matumba 100 kapena 200 per hectare sizingatheka chifukwa kuti no chajira palibe. Ndiye kuno ku Malawi tikuyeneranso kusintha alimi athu akuyena kwambiri kusintha kalimidwe kawo ma technologies tili nawo. Koma izizi zomango tentha zinyalalazi nkumadalira kuti boma liti pasafetereza kapena tikathira fetereza zikupangisanso kuti no tisakolole. Ndiye kuti ufulu wokhala ndi chakudya uja sungatheke ngati kaganizidwe kathu kali kubwerera mbuyo pang'ono komanso ngati kalimidwe kathu kali kosathandiza. Boma litithandize komanso ife alimeni wake tizithandize kulondoloza kalimidwe kabwino kamakono kuti no nthaka yathu ikhale yabwino zokolola zathu zikhale zambiri. Ndikuti nkhani ya chakudyayi ndiyotheka koma ndiofunika kuti mbali zonse aliyense paika achitepo gawo lake. Chabwino ndiye tinaliso ndi Atamani Nkhonomvula palaini pa kuma city kutha kubvana nawonso amandifotokozera kuti apita kugwira ntchito zina za ulimi monga iwo katswiri pa nkhani za ulimi. Ndiye salowa ndithu madera atali kumene network ikuvuta kumeneko koma tiathokoze ifa chokhala na FM program iyi tikhale tikupita kwa Innocent posita kumacha mwaza likhalibe ndinu zinthu zina zimene tingamalime kumawayi kuno zosavuta nkumapeza chakudya ndi chani mwanena kuti alima ambiri ndi subsistence amalima malo ochepa amakolola zochepa koma mwina amenewa zina zimene angamalime nchani kunena kuti nkhani ya chakudya ikhale mbiri yakale kudya pa khomo zina kugulitsa zimene mwinaso zimaberekana kwambiri tatambasulani pamene ndiko ngwambiri Elvis. Panopa tibwerere no 1960 1960 ife kudalibe koma timamva makolo athu azigogo athu akutiuza kuti kale edo ananu ife tinkadya chilazi tinkadya atu mipama kale edo ife tinkadya mbatata zomwezi. Chilazi ndiye chani? Chilazi ndi zikhawo zimene no zimalimidwa pa khomo ena amati mipama. Zimamera zimafanana ndi timati chani cocoyam. Zimenezo ndi zimene no makolo athu ankalima nkumadya. Ndiye zimapangisa kunena kuti pressure imene imakhalapo towazi chimanga imakhala yochepa kwambiri. Amatha kupanga zija timati futali. Chifukwa chake amati chifukwa timava agogo ena mafotokoza kuti chifukwa amati kale nkhokwe imodzi ka makolo athu amakhala na 13 azigogo athu amakhala na 13 nkhokwe imodzi imatokwana na 13 chaka. Ngokwe imodzi imakhandithu kudyetsa banja la anthu opitirira 13 kapena 15 osati chifukwa kuti mwina nthawi imeneyo samadya kwambiri yani. Komano zakudya zosiyana zimapezeka zimene tikukamba zonena kuti masana mwina amatha kupanga futali wa chinangwa madzulo mwina akudya msima tsiku linalo mwina adzadya mpunga kapena no chigodo cha mpunga tsiku linalo adzadya no mapira. Koma panopa kuti muone generation imene ili pano mwina kaganizidwe komwe kaja Elvis kuti mubwere kwathu tikuphikire nsima ya mapira ndikuti mudandauka kwambiri sindidya kupita kwachiza anatiphikira nsima ya mapira sima veka sugar sana tilandire kaganizidwe kameneko ndikanaleka kuvuta kwambiri washire uku kuma chita bwino kwambiri mapira kuma chita bwino kwambiri mchewere kuma chita bwino kwambiri mawere kuma chita bwino kwambiri mpunga ndi mbatata. Mbewu zimene zizi tizivomereze kunena kuti tirati tadya zimenezi ndikuti no ifeyo ngati dziko ithanso kumanyadira bwinobwino kunkhatabe nkhotakota north ndi nkhotakota central kumene kuku kwambiri ndi Kondolo Chinangwa tizivomereza kunena kuti tikadya zimenezi ndikuti tadya ndithu. Kukalonga uku kwambiri ndi mpunga ndi Kondolo tikadya zimenezi tivomereze kuti no tadya koma no tonse ngati dziko tili kwambiri obsessed kapena ndokungozindikira kuti tikatadya ndi nsima ayi chimangachi tisachipase kwambiri pressure
zimene ichi tikakhala kuti takolola mwina 3 million metric tons zimene mwina timayelekezera pachaka tizikambanso kunena kuti mbatatanso takolola motere ndipo mbatatazo tikazikolola panopa misika yambiri muli mbatata zikungonongeka titakhala kuti tili ndi ndondomeko bwinobwino maskills amene tinaja kuti mbatata tikuzisunga kuti tizidya nthawi yayitali kuti tifike Oktoba kapena Novemba kumapezeka kuti mbatata zija sizikuoneka chinangwa chija sichikuoneka mipamba ija sikuoneka zatheratu kapena zaonongeka takataya pressure yapita kuchimanga pamene nomwina tikanakonza kwambiri kuti tisinthe kaganizidwe kathu tisinthe mmene timasungira mbewu zathu kuti pakutero tikatheno kuchita bwino komanso Elvis ndiomvera tizindikire pano nena kuti amalawi timati tikakolola chimanga tikakolola makaka tikakolola mbatata timachita chimkondwa kwambiri kumakhala masadaka ochita kuyiwaliza kumakhala maukwati ochita kuyiwaliza kumakhala timiyambo zinamwali zochita kuyiwaliza zimenezi zimapangisanso kuti kwa kanthawi kochepa kachimanga kochepa pamene takololaka katheretu tikhalenso pa vuto la njala komanso kafukufuku Elvis ndomvera amanena kuti mbewu tikazikolola kumunda kuzipitisano ku nyumba kani munkhokwe kapena paliponse pamene tikusungira pafupifupi 40% kapena ngati munthu wakolola matumba 100 matumba 40 amaonongeka tina nkafumbwe makoswe ndi mbewu zina kusonyeza kuti ngati amalawi patokha tili olekelera kwambiri kusamalira mbewu zimene takolola zimene zikuthandiziranso kusonyezera njala imene timakhala nayo kwadakhala kuti tili ndi kuthekera ndi kuzindikira kofuna kusamala mbewu zochepa zimene takololazo kuti zisaonongeke ndi nankafumbwe zisaonongeke ndi makoswe ndikuba kuti nkhani ya chakudyayi ikanakhala mbiri yakale komanso maukwati kandi maliro kumene tizinamwali timene timakhala nato tionesese kuti tiphike chakudya chokhacho chimene tingathe kudya osati chakudya kungophika chochuluka kwambiri kumachita kudabwa kuti koma sina imene itimaliza zimenezi zimathandiziranso kuononga chakudya mapeto ake njala imakhala ya mnanu mdziko Kabino tipite kwa Innocent nkhani ya njala ikuza bwanji umphawi mdziko muno ikupangisa bwanji kuti ndalama yako achizikhala yopanda mphamvu zimakhudzana zimakhudzana chifukwa kuti chakudya chikakhala chikusowa chimakwera mtengo kuti anthu achipeze chimakwera mtengo ndi anthu amene mwina akugwira ntchito akupeza ndalama mocheperako kuti akagwira ntchito icha ndalama yawo yonse imathera kuchakudya nawo chakudya icha chikakwera chimapangaso force zinthu zinaso kuti zikwere anthu amatha kuyamba kugulitsa katundu amene ali naye kungoti akhale ndi chakudya basi pakhomo ndaonapo ine ma situation ena kuti mwina pakhomo panali njinga panali galimoto kuigulitsa kugula matumba 10 achimanga bora tizidya pakhomo pa so kusowa kwa chakudya kumalowetsa so umphawi mmakomo anthu amafuna apange survive akhale ndi moyo ndiye amagwiritsa ntchito njira zina zilizonse so most of the times anthu amatha dispose akatundu ora nampesa kale komanso nomwina apart from that I think food inflation imapanga triggers general inflation nkhani yabwino kuti akureserve bange aja mbatata chasangaire ngono mbatata atakola mbatata chuluka chonchi nkuchita masisi monona kuti ife inflation yathu tizigwisaso ntchito izilowaso kumbatatako fama ngulowa kuchimanga kokha unimvesese kapena kukachewereko kapena kakuchinangwako nakoso inflation zito determine ndisa kudya zino sankhala chimanga food inflation osankhala chimanga choko bwanji samaganiza kumotero munthawi zina zake I think ibe mwina nkhani ndiyo mweji onena kuti Malawi akanena kuti yeye ali ndi chakudya chimanga amanena chimangacho ngati alibe chimangacho ndiye kuti alibe chakudya ndimafuna ndikambeko nkhani ina imene akhudza kwambiri achimwazi mwina in relation to zimene ukunenazi chaka chinochi ukaenda madera ambiri kuli na ndolo ochuluka kwambiri minda chaka chino olo misika mukapita mukuoneka muli na ndolo ochuluka kwambiri kodi na ndolo amene ucha tipanga naye chani amuli kodi na ndolo matira fertilizer yes I don't know what is makabasi komano I think the legumes zimene amata okhala obandoche komano na ndolo ucha chimene anthu akungonchita ndi kumudya makata
kungomuwiritsa basi muwiritsa ndi kumuja chifukwa ndi ambiri ena kumango agaira anzawo ena kutani kodi zokolola zitikakhala kuti takolola zambiri timazisamala motani ndi kuzisunga motani kupangira pamawa eti nandolo wachuluka chaka chinoyo akhoza peza limwe na chaka chamawa kulibe chaka chatha kunali mbatata yochuluka kwambiri kodi mbatata imene chena samalidwa motani eti imenenso ndi nkhani ina. So I think kasabalidweso kachakudya kamatipatsaso ma issues chifukwa timakhala ndi timachonera kuti ku mbatata it's seasonal eti ikangotha season ya mbatatayo mbatatazo zimasowa ndiye munthu uchatamuuza kuti usamadalire nsima iweyo uzidaliraso mbatata ija kasungidwe kake mwina sana akadziwe bwinobwino mbatata ija yamera kapena mbatata ija yaola yapanga zinthu ngati zimenezozo ndiye ndimaona ngatiso pakhaleso some kind of investment kuwaphunzitsa anthu mene angasamalire zakudya zina akazikolola zambiri meneso angaziphikire mwanjira ina monena kuti zisakwane chifukwa mbatata kuno either muja ya makoko kapena mungosenda kuika konchere maphikidwe yake amene anthu timadziwa mbatata kawiri ndi amenewo chinangwa same things palibepo mwina tinjira tina tikumaona masiku ano anthu akumakazinga kumati kayambalaga mbatata sweet potatoes yes akumatha kuzikazinga anthu kumadya nkumatani anthu apezako somwina njira zina so tipezebe njira zosungira zakudya ngati zimenezi zambiri komanso kaphikidweso chinangwa jesungachitendere amanena kuti chimatheka futali amanena achimwaza so I think itaphunziko seso anthu kuzinthu ngati zimene zotani nthochi zicha zimathopeza titi msizo yake nthochi zangobwera pakamozi zangopsha pakamozi mapiyala changobwera pakamozi angopsha pakamozi ndi zinthu zoti anthu akhoza kumadya komano zimakhala za season akhoza zipanga preserve bwanji kuti zisadyedweso mwina nthawi yake kutsogolo I think pamene bonso pali nkhani chabwino Innocent tikuthokoze fa kukhala nafe program yako kunjititsirize achimwaza mutsirize motani nkhani imeneyi tukambazana akambazana ndolo pano Innocent akambaza chani zilipo zambiri mindamo anthu adzala zambiri ine ndikusangalala for fertilizer kuvuna ndango yeka zimene zija una kuti zisizifuna fertilizer zikachita fix zokha nitrogen mnthakamo ndizoona ndikunena kuti pali mbewu zambiri zimene tikuyenera kuti tizitsamira ngati dziko pa nkhani yofuna kuwonesa kuti ndi chakudya chokwanira tingotsindika komanso kubwereza kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko limene Mulungu analidalitsa lili ndi nthaka yabwino tina chilichonse choyenereza kuti tikakhale ndi chakudya tinacho chofunikira nchonena kuti aliyense mdindo komanso kandi alimi agwire ntchito komanso kuzindikira kunena kuti chakudya ndi ufulu umene munthu amayenera kuti akhale nawo ndiye tionesese kunena kuti ngati chaka chino kungakhale ndondomeko ya subsidy imene imathandizira kwambiri alimi ochepekedwa kuti akhale ndi chakudya ndiye kuti nkufunika kunena kuti mbewu komanso fertilizer ziperekedwe kwa alimiwo nthawi yabwino komanso kwa alimi amene apindula pano pataona kwambiri kulimi wanthira ku bungwe ngati NIFI pafupifupi 6.9 billion zaperekedwa kwa alimi ang'onoang'ono kuti achite ulimi wanthira ichi nchamwayi iwo amene achitika mwayi kuti achite ulimi wanthira kudzera ku NIFI aonesese kunena kuti mbewu zimene angakolole azisamale kuti zithandizire kuchepetsa chipinjo chakusowa chakudya ngati alipo alimi ena amene akolola mbewu zosiyanasiyana mpunga mbatata takambakale mchewere kandi mipama kandi chilazi kandi kokoyam akuphatikizapo chimanga mbewu zonsezi tionesese kuti tizisamale zisaonongeke kuti tikhale ndi chakudya chokwanira tinapempha kudzera programu ino kuti tionesese kunena kuti pamene tikufuna kupanga maukwati pamene tikufuna kupanga miyambo ya maliro kandi zinkhoso kumene kandi zinamwali kumene tionesese kuti tisaononge chakudya chambiri tiphike chakudya chokhacho chimene tikugwirizana ndi anthu amene abwera pa mwambo umenewo kuti tisamale chakudya kuti ngati dziko nkhani ya chakudyayi ikhale kuti tisamayikambekambe chinthu china takambapo kwambiri programu ino kuti tiyeni tizidya za kasinthasintha amayi amene timakonza chakudya tionesese kuti chikhale chikhalidwe pakhomo pathupo kuti lerotu tikudya futali madzulo ano tikudya nsima
mawa tidzadya mpunga kwinako mwina tidzadya nsima ya mapira tichipange chimene chikhaleno chikhalidwe tikatero ndiye kuti no chipinjo chimene chimapita kwambiri kuchimanga chitha kuchepa komanso anzathu akunduna wa zaulimi ndi udindo woonetsesa kunena kuti ma innovations ma technologies maupangiri osiyanasiyana amene abwera ku dziko kwathu kuno tiyeni tiwapangise alimi kuti awadziwe ndipo osati kungowadziwa komanso awapange practice alimi amene takonzekera ulimi wa chaka chino tiyeni panopa tipite tikasose kuminda tiyeni tipangeno manyowa tiyeni tipangeno tikagule ma organic fertilizers akhalepo ndithu pakhomo pathu kuti tikadzala tikhale ndi mbewu zosiyanasiyana zimene tikalima ngati pakhomo pathu tikhala ndi chakudya chokwanira komanso koposaposa tionesese kunena kuti tilikonde dziko lathu chakudya chimene takololachi tionesese kuti no tisapangeno chinkondwa chokagulitsa maiko akunja chifukwa tikatero ndiye kuti no dziko la Malawi tipezera kuti no kachimanga kamene tili nako kampunga kamene tili nako kapita maiko akunja ifenso tiyambanso kupemphanso maiko omweyo ndiye amene tili adindo maboda omwe tiye titseke mmene mpunga usapite kwina chimanga chisapite kwina chikhale no mmalo muno kuti pakutero dziko lathu lino tipite pasogolo kuti tizikhale ndi chakudya chokwanira tikakamba nkhani ya economic security food security komanso nutrition security magawo amene wawa ni magawo ofunikira kwambiri tikatero ndiye kuti kaganizidwe kaja kakhala bwino koma chipita bwino ndiye kuti no tizikamba za zitukuko zosiyanasiyana chifukwa tizikhala kuti titadya koma kuti tidye tikuyenera kuti tikhale ndi mbewuzo zakudyazo pakhomo pathu kudzera mu ndondomeko yosiyanasiyana kudzera mu ulimi wa nthirira ndi zina zonse ndimire pamenepo Elvis. Achimwaza tathokoza ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji tithokoze ineseni mphongolo komanso Tamani Nkhono Mvula iwo athamangira ku famu ndi mlimi weniweni samakuthira ndemanga amalimaso tathokoze ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero tithokoze Catherine Maulidi amene anayankhula ndi Malawi Imodzi ndali longwe ndi Elvis Wahawa ziko mumvera programu iyi pa radio komanso kuitsatira pa Facebook pa koloko ni nkhani mchingerezi Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yenda panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwazuga baji nanga watemzi redio kukuriyani kulinji digudalila ino kulinji